Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar murubbiyain, babbaiyain, maboinain, beggún gom asó buli acá gorí, mui gom así. Mui Solimul Kalam, onorar bái. Te ehón uggwá video tulí, International Relations page 24 lombor. Te yá ekkán gorí onorare murubbiyaindore ekkán gorí depth bútore, aró mur gorí aró zana dibolla sair. Ei kitab ín kiyólla tulidde, ei de asé mane international law ín kiyólla hoidde ere. Onorare ín kiyólla zanai didde. Kiyólla buli hoile kessú báiyain de asé mane naraz, kessú báiyain de asé kúci nái, kessú añárar Rohingyar koumor bútottu koum de asé mane hoidde hotá inor mazé, zanaidde kanun inor mazé manon na no, mane de asé hín kiyólla hoó forer, hín kiyólla lager, añárar koumottu hé time no, añárar koumottu hín zanon nan time no, añárar koumottu hín zana no forer. Te udunottu de asé bout dóilla ar yá. Añárar koumottu de asé international law re kiyólla mana forer, añárar koumottu de asé UN or kanun re kiyólla mana forer, añárar koumottu de asé mane hikka, side hikka kiyólla de asé báfa forer. Añárar koumottu, añára Musolman, añára Islam. Te hítara báiyain ín inore hoidde. Ere bútore hoódde hín hono beggín alim ulama yó no. Hétolla buli hítarare fura koumore yián de asé video ibá lamaidde. Ki ek lombor jinis óiye de, zibá OIC asé, OIC mazé 57 dec asé. Te 57 dec hín ki Musolman dec, ki hín Musolman dec no? Ek lombor mazé. Hín óilde Musolman dec. Tóile hítara UN or bútore asé ki UN or bútore nái? Hítara UN or bútore asé. Toi UN or bútore tará asé de hísabe UN or bútore ki añí UN or bútore góillum hoiyóre ente sign fottor no diyóre góli fare, ki UN or kanun ore no maniyóre góli fare? Toi UN or kanun ore mana fore. UN or kanun ín beggín mani bade iyóre góli. Ehón hoó de ki tará UN or kanun kiyólla mane de, tará Musolman no niki? Tóile duniyar mazé 1 billion or uore Musolman asé buli hoór. Islam ore mane de, Allar mane de koum. Insan 1 billion, 1.5 billion or uore asé. Te ei manúic ín beggín ki Musolman no? Añára ki 40 lak, 10 lak, 20 lak, 30 lak, 40 lak Rohingya, añára be Musolman de duniyar mazé. Ar baki gún zedún asé, ín beggín Musolman no niki? Gota nomuna di hoidde. Te tará beggín Musolman, te tará mainne kiyólla UN or kanun ore? Sign kiyólla goijjé? Ar OIC r charter kiyólla báiyain de hono de asé beggíne zar baf asé ín loi hoór. Híyan mui buzí farom, mui uggwá zanai dó modde. UN or mazé charter asé, charter híba de asé, onora Rohingya LPL channel or mazé zaile, OIC charter buli hoile zaile, OIC charter ar OIC constitution híyan de asé onora dekíba. Héçe bútore ki ki asé de ín foriyóre hoir. Kiyólla foriyóre hoidde, taki koume leká dekíle koumottu hámaká matá gura montor. Tarfore leká kiyólla ainné de, taki uán biccác or mazé aiyé fán, buzí fare fán, ar zetará niki fori fare, ítara yó de asé, ar ekkán gorí ítara elomore mumkin advance gorí ane fare fán, ítara yián sóiyi hoódde yián, ítara yiánore buzí loi fare fán, aró mur gorí, ítara de asé yiánore de asé study gorí fare fán. Tóile ehón hoó de gile, ítara de asé hono attack no gorer. Udune attack gorer, de asé PhD buli hoiyóre, de asé beci no, noile ekzon noile duizon óibo de, de asé mane Saudi Arab ottu óibo. Toi montor híyanor mazé íbar elom, íbar elom hono de asé international relations, international law, endilla no to íba, noile PhD ók, íba PhD sóiyi ne naki nokoli ne, yiáno hono doctor buli hoór. Montor ki buli hoile íba elom, íba de asé foijjé de íba elom ki subject, híyan loi muti gore. Hár zonottu elom bec kom, moloi, hafez, héndilla de asé, giyan mazé óile duniyar bibinno elom óile de asé 1000 subject asé. Doctor asé, doctor or bútore 100 dilla doctor asé, engineer or bútore 100 dilla engineer asé, de asé finance or bútore bout dilla finance asé, management or bútore bout dilla management asé. Te aró kom elom hín hín ottu de asé uri aiccé de. Toi tarforeyo de asé jinis yián, zeto mare kitabor sábot dani di, tarforeyo attack goronor mane ki de hono elom foribo foror, yián mane nai. Toi endilla de asé koumor báiyain dottiyo de asé, yián buzí loi foredde. Duniyar kanunore, duniyar kanunor de, duniyar siyasot mana foredde no. Duniyar kanunor de siyasotore mana foredde no, duniyar kanunor de siyasotore zani loi foredde. Zana foredde. Tuñí siyasot gorí faro fán. Tuñí duniyar kanunor de siyasot, duniyar siyasotore de duniyar kanunore zani no faille, tuñí siyasot goríba keén gorí? Siyasot hoóde kiyóre hoóde ar? Goríba keén gorí? Duniyar siyasot no zanile, duniyar kanun no zanile, UN or kanun no zanile, OIC charter kanun, OIC uggwá asé buli. Musolmanolla banaiyé de buli. OIC hono UN or hilaf goríbolla banaiyé de no to. OIC r kanunor bútore leká asé to híyan. OIC hono UN or hilaf goríbolla OIC r mazé héndilla charter nái to. OIC r mazé asé de charter or bútore ki asé de? UN or kanun zedún asé, ín beggín añárar bútore mainna. UN or kanun zedún asé, ín beggín añárar bútore mainna. Zodi yián hoó de óite gele, tóile Rohingya LPL channel or mazé mui mor koumore, mui foriyóre fas de elómor héntu, mui buzí zani baade, more fas di baade, mui hín inor dase certificate hásil gorí baade, mor koumore mui hín domot de. Yiánor mazé eteraz óibar ki asé bái? Attack goríbar ki asé bái? Murubbi. Attack goríbar kessú nái. Héndilla koumore elóm fojjí den to elóm doiya accíl hoçé. Híyan báfi uri. Cót cót bosór ói añárar koum dase ki buli hoile dase, elómdar buni de beca beci murubbi ókkol asé. Tará elóm manottú elóm hín mana mana diyé de hoçé asé. Gotá. Te hín inore onorar muntu, koumor muntu dase ki buli hoile ani diyé de, táke koume international relations ore, duniyar kanun ore, duniyar taallukat ore, duniyar mazé asé de ki, duniya yián taallukat hondilla gorí gorér de, duniyar mazé kanun asé de ki, duniyar siyasot hondilla gorí gorér de, ín zani fare fán. Añára Rohingya, añára Bormar, yián sóiyi, añára Bormar decitta, añára Arkanor decitta, Arkan hoó de yián añárar zomin sóiyi, Arkan híyan, Borma híyan, duniyar loi taallukat asé. Zodi ki duniyar loi taallukat nái, híyan ekkán sira óito buli duniyar loi ro, duniyar mazé añárattú zai ó kiyólla forer. UN or mazé ó kiyólla añárattú za forer, Facebook or mazé ó kiyólla leká forer, Twitter or mazé ó kiyólla leká forer, agagura kiyólla share gora forer, ei gori YouTube or mazé ó asé, udu murubbi ende hóbor agura tule de, ín kiyólla tula forer. Añára uggwá duniyar loi ro sira hoó de óite gele, Rohingya duniyar loi ro hono taallukat no gore hoó de óite gele, Rohingya OIC loi ro hono taallukat no gore hoó de óite gele, UN loi taallukat no gore. Añára bana Bormar siyasi loi, Bormar loi beci siyasi goijjum hoó de óite gele, Bormaye bana Bormar siyasi loi siyasi gorér de no to. Bormaye duniyar kanun ore buzí ro, duniyar siyasi ore buzí ro, híte siyasi gorér de. Manok na manok te siyasi gorér de. Ín beggín buzí baade. Tattú asé elómdar ókkol. Law foijjé de, giya foijjé de, ín beggín ore dase, sara dhagottu sai ore dase, tattú hondilla gorí za forer de yián. Tattú amudini asé de, amudini nirore dase, Chinare, Raciare hondilla gorí diyóre, Indiare hondilla gorí manai ore dase, ham ín gorí faribo hoó de jinis yián. Te gorí zar. En hoó de óite gele, dase ze kanun onorar muntu anir, ze dase elóm mun onorar muntu anir, dase onora koumore dir. Yián óiye de, onora saileyó so, no saileyó no so. Zetará sar, tarare beca beci cukuriya. Ettelaf goríbolla onora kanun uggware ettelaf goille onora ki faiba? Onora kanunore ettelaf gorí ki faiba? Añára duniyar kanunore no sai, añára duniyar kanunor mazé likké de hín beggín giya endilla, ondilla, hín endilla, te ki gorí fariba? Hare loi goríba? Musolman dece onora modot goríbo, one duniyar kanunore dana mano. Tarattú sign goijjé de, te nize baade sign goijjé, kiyólla goijjé? UN or mazé goijjé, OIC mazé goijjé. Baade héndilla onno onno dase mane intergovernmental organization or mazé zetará zetará zenan mazé camil asé, héçe héçe agagura tará sign goijjé. Hín inore tará maner. Tóile tará maner de jinis ekkán híyan añára zani no lole, tará ki jinis ore maner de, hon zagar mazé, hon mazé maner de, hon mazé no maner de. Ín añára mani no lole, ín añára zani no lole, manon no manon hín onora añárar iktiyare na. Zani no loile goríba gom gorí. Aijja 100 bosór fán duk fair, 70 bosór, 80 bosór duk fair. Zulumor bútore zulum, zulumor uore zulum. Zani no loi, zani na no dátalla. Aró ki 100 bosór duk faiyum na añára? Aró ki 200 bosór duk fa foribo na? Esatalla one ekkán asar nelor. Zodi zagagan honnát asé yián one no zanile, one dase ki buli hoile dase zaga híyanot za fore de yián hoi faro, montor honnát hondilla gorí zaibo de honnát asé de yián hoi no faro. Góttu nilo hoile foóñsiba ne? Ór ói zaiba goi, ai zaiba goi. Zendilla niki uggwá masum bacca, 6-7 bosór ya 10 bosór ya fua, bazaror mazé loi giyó, boro bazaror mazé. Héçe onora to tiri deba laiyo, ar tuwai faiba ne? Kongori tuwaiba? Ar fuai bai kongori onora tuwaiba? Zagagan sina foribo to kongori tuwa foribo diyan. To iyayo jinis hín héndilla. Hátalla hénanor zoriya asé, Rohingya LPL channel or mazé elómore ani didde. Mui hoi farom, Rohingya LPL channel ibar mazé, zetor mazé elóm, zetor mazé academic level, iba hono beggine buzi faribo de no. Iba hono begginor dase ki buli hoile idea mazé.